Mic check, boy. Mic check, one, two. Ilo etan jukjuk in pād eo an aelōñ, ijoko jabdewōt. Eḷaptata ioon āne in kiiō. Im ij kanooj karuwainene eok, kaṃṃoolol eok kōn aṃ ṃōṇōṇō in bōk kuṇaaṃ ilo juon in iien ñan kajjioñ ak lelōñtak raun mour kein ad ñan jet level ko me jejja in kar tōpar. Elōñ naan, elōñ jikin jen bar doon ilo outrigger, ak ilo etan aolep ri-aelōñ, irooj ro aer, irooj ro, kanooj in ruwainene. Kaṃṃoolol eok, baaṃle eo an Jilōmōjōm, ro raar bōk kuṇaer ñan aṃ maroñ tōpartok ijin kiiō kab ṇe iien eo eṃōj ad meḷeḷe ko kōjro maroñ in eṃṃakūt. Aolep men, koṃ ñan e. Koṃṃool kake. Ṃool, ṃool. I know you're already, but can you? Oh, never mind, never mind, sorry. Oh. One, two, and three. All right. All right, ready? One, two, and three. Sweet. grab this, it's like.